sobie to lekcje. 2,5 kilograma. To jest lekkie bardzo. Podniesiesz mi te. Akcja! Teraz nasze kamery. Nie upuść na nogę. Ciężki. Bawimy się, kto dłużej uniesie. Ej, bawimy się, kto dłużej uniesie. Jak my się bawimy? Nie uniesie. Nie uniesę to. Nie uniesę, to straszne. Ciekawe, czy ten uniosę. Hej! Nie wolno. Ja to uniesę. Ja to uniesę. Uniosę. Ej, a uniesiesz to? Nie, ale to uniosę. Ale to uniesiesz? Nie uniesę. Spróbuj. Może ci się uda. Tak. Nie uda się. Nie udało. No też to podniosę. Nawet jednym palcem. Nie. Ja to podnoszę. No ja też. Ty też umiesz? Na misiu teraz pompki. Raz, 2, 40, 2, 40, 2, 3, 1. Skończone. Teraz bieganie. A przysiady? Wysiadłem się. Aha. Teraz skakanie. No. Opa, opa. Skacz 100 razy. Teraz ciężaranie. Raz, 2, 1. Jak ciężaram? Jak to ciężaram? No to teraz pompki. Ale zrobiłem. Jeszcze. Ale za mało zrobiłem. Nie wkładaj tam.